Kopi sanangan kinurikatan topinagawi, iti no mga i-boros dusun. Kopi bosan, apa? Harap boros dusun. Boleh ba kalau kau? Kopi bos yan, oso nang kumanggan te video kumari ko yu. Nokolay video singing parody minggu nokorikatan. Haro lingya mantat pinumudonan kit seriba nung sintong ko yu. Kyo? Nga punon tudukan do no kya boros puno wili ngaran do dulun. Boros dusun puno wili ngaran do dulun kya agawa tokuri nga oros sonong nung koilo di koyo ngawi. Ingka boros Inggris kiva apat kabot boros ngaran turun no nga sandadawan song logoton sopiyonan boros object. Ontipon aku kumari koyo doy boros nangaran turun ko iso ino nga oku sandadawan oku gya yoku komitan gya yoku no nga i tulun Malaysia yoku no nga i tulun Malaysia. Song logoton do oku gya oku toiko ku komitan gya kiva oku do book sopi iyo do oku gya ku komitan gya ino nompo nga boku boros object do oku gya doho toiko dogo komitan gya manahak yau doho o book. Alright, boros ngaran turun ko iso gya yoku, oku, ku, doho, toiko, dogo. Untuk ko pat boros ngaran turun ko iso ite. Piyohotan ko di koyo. Ngaran no boros ngaran turun ko iso otopot. Doit ayat di mantat ayat boros Inggris it seriba. Oke. Napunga ikusai. Simpagya yoku napunga ikusai. Penuhatan kedua. Manahak isi do o apol. Simpagya doho toiko dogo. Peguhatan ko tolu. Honggo book simpagya ku honggo buku. Peguhatan keempat manggakan do takano. Simpagya oku toiko ku manggakan oku do takano. Peguhatan kolimo motsu do tungau. Simpagya oku ku motsu oku do tungau ku. Ilo pa ba ino? Ulayan ako video moti kit suap do boros ngaran tulun kedua kotolu nogi tunggulun ko iso. Alansan ako kumadi koyo arahian doit video ko nung kisala tudukai doho kopirba kawa aku. Sang sinigan kabog ya.